São Paulo, Hercules naaiv zoux norm ngaanh oc. Naaiv yie mbuo zoux wuov jiex hnyangx ngaanh, ninh mbuo February nyei jiex hnyangx ngaanh naaiv, ninh mbuo ih hnyangx nyei guei maux hnyangx oc. Guei maux hnyangx hnangv norm hnoi aqv, zuqc kuv naaiv. Ih hnoi naaiv เดือน 1 วันที่ 28. เดือน 1 วันที่ 28 liuz mangc gaax mbuo haaix dauh yiem dauh fatv nor daaih njoih yie mbuo oc. Yie mbuo zuqc dengv wuov mienh zuqc dengv bieqc dengv daaih. Laengz zingh mbuo yietc zungv wuov mbuo naaiv 12 fingx yiem naaiv nduqc nyei lungh ndiev naaiv bun mbuo yietc zungv baengh orn oc. Bun mbuo mingh nduov mingh dongh naamh fai baqv mv bung luoqc louc, bun ninh faam caax louc dauh fei caax louc mueiz, mingh yaac taux yaangh nzuonx yaac taux oqv, mingh nduov cing-yungh nziouv koiv nzuonx yiem muoc ziec sin. Gorngv mbuo mingh duqv zorqv siouv ziepv nyaanh yietc siouv setv jiem orqc liemh mbuo yietc zungv 12 fingx mienh yietc zungv baengh orn oc. Yie se gorngv nzengc mbuo naaiv nyei mienh fingx se wuov Zeux Nyunc Zoih. Mbuo buatc Facebook naaiv yietc zungv caux jienv ninh share oc. Bieqc yietc zungv caux jienv share oc. Yie mbuo zoux mienh nyei New Year enrichment buatc yiem naaiv nor Hercules Swim Center ih hnoi, January 28th. January 28th. January 28th, 2022. Daaih naaiv Lamh Mbong taux nyiec ga'naaiv caux doic lorqc. Laengz zingh camv sieqv loh. Thank you very much, girl. Thank you. Thank you. Happy New Year. Happy New Year too. Thank you. Bye bye. Jiex hnyangx ninh mbuo nzaaux sin wuov, maaih baengc maaih hnyouv ninh mbuo nzaaux sin nzaaux nzengc mi'aqv, baengc ndutv nzengc mi'aqv. Mbuo mv maaih hnyouv baengc aqv. Aeqv, mbuo mienh naaic mbuo jiex hnyangx, mbuo jiex hnyangx yietv jiex lingh hnyangx naaic, mingh wuov doqc naaic mbuo maaih feng-songv maaih wuov kuh yiem kuh wuov zornc zien zornc jiem duqv zornc nyaanh naaic ziouc dauh dauh baengh orn. Mbuo mienh bun guangc oc, meih hnamv yie hnamv meih. Mbuo yiem go yiem fatv, mv maaih mbuo yie mbuo zoux mv cuotv. Mbuo yiem go daaih yaac hiuv duqv nyei, mbuo hnamv yie mbuo yiem sai daaih, mbuo lomh nzoih mienh. Yiem fatv nyei mbuo yaac zungv daaih, mbuo yietc zungv lomh nzoih mienh mbuo sai daaih. Laengz zingh mbuo ih muonz daaih naaiv houc mbuo nyei siang-hnyangx hnoi, houc yie bun mbuo maaih fing maaih sopv. Yie mbuo zoux gong mienh yie mbuo maaih camv dauh nyei. Yie mbuo คณะกรรมการ naaiv maaih camv dauh nyei, daaih mangc gaax ninh mbuo gorngv dien waac daaih laengz zingh bun taux mbuo oc, laengz zingh camv oc. Baengh orn siang-hnyangx oc, yietc zungv baengh orn siang-hnyangx, yietc zungv laengz zingh mbuo yietc zungv daaih naaiv. Porv deix mienh oc, duqv wuov bun daaih yaac cingx jienv baengh orn nzuonx yaac mv maaih hnyouv oc, bun mbuo wuov yietc zungv gorngv daic naamh juv njoux dauh dauh maaih fing maaih sopv, mbuo yietc zungv cingx liemh norm duqv hnyangx se bun mbuo wuov maaih fing maaih sopv, yietc zungv beiv ginv gorngv bun mv buangh hiuang mv buangh ciouv oc, yietc zungv daaih liemh mbuo yietc zungv duqv wuov daaih yaac maaih kuv nzuonx yaac maaih kuv oc, bun mbuo mv maaih hnyouv aqv. Ih naaiv mingh mbuo daaih liuz wuov porv deix laengz zingh mbuo yietc zungv daaih. Joih norm porv deix mienh aengx laengz zingh zungv mbuo zoux gong mienh oc, laengz zingh camv, maiv haih gorngv nyungc waac camv oc, gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc. Yie mv benx nyungc mbuox, ninh mbuo gorngv yie heuc ninh mbuo nyei bungx wuonh waac naaic, yie benx zoux ninh mbuo weic dangc nyei laanh ziouv, zoux daaih lauh camv hnyangx hnangv lorqc, camv tov hnangv lorqc, daaih maiv lamh dorngx tiuv, hlo yie ganh faix yie ganh hnangv. Naaiv ih hnoi buatc mbuo yietc zungv daaih ninh mbuo nyei heuc yie mbuo laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz m'jangc sieqv. Mbuo laaix norm COVID daaih mbuo mv duqv buangh doic daaih lauh aqv. Naaiv ih hnoi duqv buatc mbuo yietc zungv daaih ninh mbuo nyei daaih heuc yie mbuo, daaih mbienx yie mbuo, se duqv laengz zingh yietc zungv mbuo. Yie nyei daaih se taux hnyangx nzuonx se taux hoqv, mbuo ninh mv daaih zeiz mv daaih naanc, dauh dauh baengh orn oc yiem naaiv mingh. Zuqc gorngv Happy New Year bun zungv mienh doic oc, nduov aac. Yie mbuo liuz buatc yaac guangc camv hnyangx laaix baengc daaih duqv zoux. Se hnyangx maaih ziangh hoc liuz mbuo caangh laangh duqv horpc daaih, daaih gaav doic zoux nzunc daaih wuov duqv mbuo juqv sic norm naaic gapv hnyouv daaih zoux gapv buangh doic liuz. Ba'hnyangx se loz-hnyangx jiex mingh oc, liuz ndapv biei hnyangx guei maux hnyangx hnoi siang-cietv aqv. Tov mbuo zungv daaih jiex hnyangx naaiv lungh nzoih mienh muoz doic zungv daaih maaih fing ziux sopv nziex. Lunc yienh wuov deix, mbuo ninh gorngv siouc lunc yienh wuov deix zoux gong duqv zinh duqv nyaanh. Loz yienh deix siouc yienh nzangv, gorngv dauh dauh maaih fing ziux maaih sopv nziex. Haaix nyungc loz-hnyangx jiex daaih mv benx bun siang-hnyangx liuz torngx guangc, loz-hnyangx torngx guangc, bieqc siang-hnyangx dauh dauh zuqc siang-fing siang-sopv duqv maaih fing ziux maaih sopv nziex oc. Zungv laengz zingh la'nyauv duqv buangh muoz doic zungv. Laengz zingh doic. Sau laaix yie bun taux ndau wuov 朋友 帮帮忙的吧, Bienh Saeng Fuqv. Baengh orn siang-hnyangx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic gorx-gorx youz-youz, bun baav oc, yiem bung ziex norm saengv daaih, gorngv maaih deix yiem ndau, maaih deix yiem go, maaih deix Sacramento yaac maaih, Oakland haaix ndau yaac maaih oc. Da'nyeic laengz zingh oc, mbuo guangc jienv kuv ziangh hoc daaih caux yie mbuo celebrate norm ih hnyangx naaiv. Yie mbuo gengh se da'nyeic a'hneiv haic duqv buatc meih mbuo yietc zungv. Laengz zingh naaiv ninh mbuo คณะ yie mbuo da'saeng oc, ninh mbuo i dauh gorngv da'nyeic ih hnyangx naaiv yaac buatc hnamv norm laangz yaac zoux nyei nor. Yie mbuo naaiv gengh liemh zeih gorngv liemh zeih zoux, zoux daaih yaac บางที zoux daaih maiv nzueic. Tov mbuo caux jienv zorc oc, norm dorngx zoux daaih mv yaauc, mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Naaiv mbuo yietc zungv nyei siang-hnyangx, mbuo mienh nyei siang-hnyangx. Liuz nor mbuo yietc zungv da'nyeic daaih, mbuo yietc zungv jorm mbuo ganh. Laengz zingh mbuo ziex dauh daaih. Daaih yaac mv zeiz baeqc daaih, mbuo dorh jienv kuv zinh kuv nyaanh daaih. Ih hnoi mbuo longc yietc ndorn, diex hnoi mbuo zornc duqv ziex cin ziex waanc ndorn. Meih mbuo ih hnoi longc 100, diex hnoi zornc duqv ziex cin ziex waanc baeqv. Gorngv meih mbuo daaih, da'nyeic daaih taux dorngx, nzuonx nzuonx taux ov, bun mbuo nqa'haav hingv dapv bieqc siang-hmien siang-hnyangx, bun mbuo cing gitv baengh orn, maaih bing ziux jienv mbuo ziex dauh, maaih sokv nziev jienv mbuo oc. Mbuo daaih yaac mv zeiz baeqc daaih. Tov mbuo ih muonz maanc caux yie mbuo nziaauc taux dorngx nyei oc. Laengz zingh. Laengz zingh mienh muoz-doic zungv baengh orn siang-hnyangx naaiv mbuo bieqc 2023 hnyangx ndaauh naaiv mingh, mbuo mienh yietc zungv baengh orn zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc maiv zeih maiv naanc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, yiem Oroville, yiem Fairfield, Sacramento, Richmond, San Pablo, yietc zungv daaih houc yie mbuo mv deix biaa juqv siec norm laangz, wuov bun mbuo daaih cing gitv nzuonx baengh orn oc. Bun mbuo daaih longc deix nyaanh, longc 10 ndorn hnoi duqv 100, 1000 ndorn nzuonx. Mbuo zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc สวัสดีปีใหม่นะ Welcome everybody. My name is Sam. Mbuo mienh heuc yie Gauv Seng. Yie jiex jangx hoc zoux hnangv. Laengz zingh mbuo yietc zungv da'naaiv. I am really especially appreciative to see everyone. We call it our COVID, but I guess I don't see anyone really masking. So I think Happy New Year, welcome. I just want to invite everybody, and it's nice to see new faces, all my relatives, cousins. I feel like I'm just related to practically everybody in the building. But Happy New Year to everyone, and thank you for coming. And golfers, thank you for joining. Laengz zingh camv oc. Ninh mbuo deix gorngv nzengc meih nyei juangc, ninh mbuo duqv nzengc yiem zuqc gorngv hnyouv saah. Deix daaih dongh wuov deix waac haaix, ninh mbuo gorngv nzengc yie maiv hnyouv gorngv oc. Mv baac ndau wuov se daaih hnangv gorngv nor zuqc gorngv nyei oc, se gorngv deix ndau wuov. Laengz zingh caux mienh muoz-doic mbuo hnangv yiem naaiv mbuo jiex daaih camv hnyangx aqv, weic zuqc mbuo mv haih buangh doic weic zuqc zoux hnyouv. Mbuo maaih norm ndau wuov zuangx guoqv nyei baengc daaih mbuo mv haih duqv buangh doic aqv. Mv baac laengz zingh mbuo dauh dauh aqv, mbuo haih goux mbuo buonv-sin, mbuo haih dorh mbuo buonv-sin, mbuo piatv duqv ndutv norm zeqc naanc mingh, mbuo mv zuqc butv norm zeqc naanc. Mbuo ih hnoi cingx daaih maaih ziangh hoc duqv daaih buangh doic naaiv. Yie ziouc yaac fuqv oc, yie represent wuov norm waac laangz oc. Liuz se longx hnyouv camv aqv, duqv buatc mienh muoz-doic yietc zungv dauh dauh se daaih ndau wuov longx nyei, wangc siangx nyei, hnangv gorngv loz-hnoi yaac hnangv gorngv jiex daaih mbuo yaac tuix duqv mbuo nyei zeqc naanc ndutv daaih, aengx bieqc siang-hnoi siang-hnyangx. Mbuo aengx yiem naaiv mingh douc maaih siang-fing sic siang-souv nziex, mbuo domh nzoih yietc zungv laanh goux laanh, laanh zuqc mbuox laanh, laanh zuqc tengx laanh, laanh zuqc hnamv laanh, se hnangv ih zanc norm ziangh hoc yie mangc taux dauh dauh mienh gengh maaih hnyouv haic. Maaih deix yie mbuo zungv bun mv taux zeiv mingh taux, mv baac ninh mbuo post mbuo Face lorh haic mbuo duqv buatc mbuo daaih hoc yie mbuo gengh lengc jeiv laengz zingh mbuo zorqv jienv mbuo kuv ziangh hoc daaih, dorh jienv zinh nyaanh daaih longc. Yaac se daaih laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh, mienh muoz, mv gorngv yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm saengv oc, gorngv haaix dauh cien haaix dauh ceng oc, se dauh dauh mbuo nyei mienh muoz, dauh dauh mbuo nyei gorx-youz. Se yiem naaiv jiex mingh bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic maaih baengh orn nyei ndapv bieqc mbuo siang-hnoi siang-hnyangx, zuqc ndau wuov hnangv haaix nor nyei, mbuo hiuv duqv fienx hnangv haaix nor, hnangv nor se mbuo oix zuqc mbuox mbuo mienh muoz-doic hnangv haaix nor haih sipv duqv jiex mingh. Yie naaiv mingh douc mbuo maiv buangh deix baengc, mbuo aengx maaih ziangh hoc buangh doic gauh camv deix. Yie naaiv mingh douc aac, laengz zingh camv oc. Se daaih juangc njiec jangx ninh mbuo deix waac oc. Ninh mbuo tov laengz zingh ninh mbuo yiem taux ziangh hoc ndorm mingh da'maanc nzuonx. Tov laengz zingh. Dongh mbuo maaih daaih zanc bun ninh mbuo daaih saeng zanc ninh ga'naaiv oc. Ninh mbuo ziex hnoi ziex muonz ninh mbuo caangh laangh daaih, ninh mbuo zoux duqv norm ngaanc. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Tov laengz zingh. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh bieqc norm siang-hnyangx hnamv daaih yietc zungv oix zuqc baengh orn. Mbuo laaix 4 hnyangx nyei mv norm baengc daaih hoic mbuo oc, COVID naaiv. Mbuo cingx daaih oix maaih ziangh hoc oix buangh mienh muoz-doic. Laaix mv norm wuonh baengc nqaeqv jienv mbuo mv maaih duqv fangx buangh. Ih hnyangx mv deix wuonh baengc gan gu'nguaaic njaaux buonc nzengc mi'aqv, gan ga'ndiev yungz liemh nzengc mi'aqv. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh yietc zungv duqv baengh orn. Ih hnoi mv norm kuv hnoi, mbuo nyei zoux Ziouv mienh liouh daaih liemh, ninh caux jienv mbuo nyei siec norm laangz nyei laangz ziouv, yie mbuo zorng-mbenc zipv mbuo ziex bung nyei kaeqv, ziex bung nyei gorx-youz, mbuo daaih zoux mv norm siang-hnyangx nyei, zipv siang-hnyangx nyei mbuoqc. Yie oix bun taux mbuo nyei 12 fingx Iu-Mienh, dongh mbuo haih daaih yinh zong mv deix yaac zungv longx, mbuo mv daaih mv deix, mbuo yiem biauv yaac zungv bun yaac zuqc longx. Mbuo jiex liuz norm zipv, bieqc naaiv guei mauz hnyangx, yietc zungv longx taux daauh wangc taux mueiz. Naanc zingh kouv nyei jauv ndortv yiem yietc hnyangx oix jiex liuz, buangh jienv gorx-youz oc, daic hlo fiuv faix, yietc zungv maaih cin-hitv, yietc zungv maaih baengh orn. Laengz zingh camv. Laengz zingh, laengz zingh camv. I just want to refresh a little bit of what I said about 2020 zoux nzunc yiem naaiv. Liuz wuov, maaih deix se daaih dongh wuov deix guest yietc zungv aengx daaih nyei, maaih deix ninh mbuo daaih mv taux yaac dongh wuov benx haaix nyungc. Laengz zingh camv yiem mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv daaih, ninh mbuo jiex liuz norm siang-ninh, siang-ninh siang-fuix yietc zungv maaih fing ziux maaih song ziex, dongh wuov ninh mbuo kuv waac daaih yaac gorngv jiex hoc taux mbuo yietc zungv kuv kaeqv kuv mienh yiem go yiem fatv daaih. Laengz zingh camv oc, ninh mbuo caux jienv yietc zungv กรรมการ jatv norm ngaanh, caux jienv yie mbuo yietc zungv yaac tengx jienv zoux, caux mbuo yaac duqv mbuo kuv ziangh hoc daaih buangh yietc zungv mienh muoz. A'hneiv gorngv duqv buangh mienh muoz hnangv jaa ninh cingx daaih gorngv jiex daaih nor, mbuo maaih mv deix COVID baengc daaih mbuo mv duqv buangh daaih lauh, mv baac se ih muonz naaiv duqv buangh, ninh mbuo siang-hnyangx zipv nor mbuo se daaih funx daaih mv deix baengc se saa deix, mbuo yaac wuov gauh cuotv yaangh deix. Laengz zingh camv mbuo oc, laengz zingh camv jiex wuov, mbuo maaih nziaauc taux mbuo nyei ziangh hoc 10 โมง mingh oc. Laengz zingh camv. Yiem njiec naaiv gu'nyuoz Wichita, San Pablo fai Contra Costa County mienh muoz-doic yiem naaiv, caux jienv mbuo dengv jienv yie yietc zungv jatv norm gaanv daaih bun mbuo daaih houc mbuo nyei sienx fuix. Ih hnyangx mbuo bieqc guei mauz hnyangx aqv. Tov buang ginv mbuo yietc zungv zoih heng zoih wangc, zoih ginv zoih leic. Hnangv jangx gorngv nor, mbuo mienh aeqv, wuov deix zaangc mienh zoux zaangv jienv taux wuov deix daaih saeng, lunc mienh wuov deix, haaix gorn wuonv wuonv, haaix nyungc dunh yunh bun mbuo yietc zungv maaih fing maaih sopv, dorh sou yaac duqv, cuotv nzangc yaac tong, lunc wuov deix se gorngv seng jien yaac duqv, seng zeiv yaac yunh. Ginv dauh mbuo maaih โอกาส nyei, mbuo dorh sou guai, mbuo houc duqv guai, houc duqv gong, zoux loz deix nyei se mbuo gorngv mbuo maiv โอกาส, maiv norm ziangh hoc aqv. aengx jiex naaiv buangh jienv oc. Mbuo yietc zungv maiv duqv gamh nziex COVID zinh daic lorqc, mv gamh nziex, mv gamh nziex lorqc, mbuo nyei fingx-soqv naaiv dorh hnangv jiex COVID. Liuz naaiv mbuo mv duqv gamh nziex oc, yietc zungv mingh nziaauc deix, buangh deix, gorngv jatv deix, jaiv nzauh deix. Yie naaiv yie haiz tengx duqv yie nyei oc, ndau wuov mbuo yiem biauv za'gengh se faah, yie mangc meih naaic haaix nzauh nyei, cuotv gau nzauh nzauh jienv, mbuo za'gengh jatv nor, baengc naaic mbuo haiz mv gamh nziex nyei naaiv. Da'hnangv mbuo jaax nor, mbuo dangv faix mbuo gorngv duqv nyanc, mbuo dangv hlo nyei, meih yaac mingh, yie yaac mingh, naaiv jangx jangx nyei, mienh gamh nziex mbuo mienh biaux aqv, dangh mbuo hingh aqv. Se gorngv camv, gorngv deix jienv gorngv deix ziangh zien oc, se daaih ngauv oc, mbuo mienh mbuo zungv baengh orn nyei, daaih zinh jienv nzuonx baengh orn, daaih zinh yunh nzuonx biaux nzuonx yiem muonz nzuonx sin, yietc zungv baengh orn oc, yietc zungv baengh orn. Dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, maiv zei maiv naanc, zoux hnyouv haengh waac, feix gueix baengh orn. Mbuo mingh lorz hnyouv duqv ziouc mbuo mingh lorz njaih yaac duqv, mingh lorz jiouv yaac duqv, mingh lorz jou yaac duqv camv, mba'nziaaux duqv gaux, zornc zinh yaac duqv buangv laangz, zornc jiem yaac duqv, lorz hnyouv yaac duqv, lorz sieqv yaac duqv, lorz duqv auv, lorz duqv nqox, lorz duqv muoz-doic, bun mbuo yietc zungv kuh yiem kuh nyanc laengz zingh. Yie mbuo zinh ndaangc se yiem naaiv faah ziepc lengh hnyangx, mv baac faaux jiex, mv baac yie mbuo hnyouv mv baac daaih yiem naaiv hnamv jienv mbuo yietc zungv pong youv doic, maiv haih la'kuqv. Mbuo maiv haih la'kuqv yie mbuo, gorngv heuc yie mbuo daaih caux mbuo nziaauc, yie mbuo gengh hnamv haic mbuo daaih taux naaiv caux mbuo nziaauc, bun mbuo yietc zungv zoux liuz naaiv jiex hnyangx nor nyinh, mbuo yietc zungv dauh aac jiez gorn nyei mienh baengh orn oc. Domh nauz mbuo, domh nauz lienh mbuo, gauv mbuo, jouh mbuo, ga'lauh mbuo, yietc zungv ziouv mienh, laengz zingh mbuo yietc zungv baengh gorn. Mbuo hnamv duqv go, hnamv duqv jangv, mbuo hnyouv hnamv taux mienh camv. Yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem naaiv Bay Area, yiem naaiv California, yaac duqv ziex norm mungv ziex norm laanh nyei daaih caux mbuo yiem naaiv hoqc norm nyinh. Laengz zingh oc. Bun mbuo yietc zungv baengh orn, mbuo yietc zungv ih hnoi nziaauc cangx heix hopv ndie hopv diuv, bun mbuo nyanc beuv. Mbuo daaih se njang nyei daaih taux naaiv, hitv deix mbuo nzuonx naaic bun mbuo cing nyei waac nyei ziouc daaih biauv yietc zungv mbuo yiem dauh fih hnangv. Laengz zingh. Laengz zingh aqv, mbuo daan mbuo nyei loz-hnyangx, nyungc-yietc hnyangx, mbuo maaih zeqc naanc, maaih qiex nyungc. Hnoi duqv maaih 12 dauh mbuo nyei, gorngv wuov fingx daaih tengx mbuo baaix cuotv mbuo nyei loz-hnyangx cuotv zoux jienv naaic. Yie naaiv baaix baaix cuotv COVID nyei. Baaix cuotv faix lauh nyei, baaix baaix cuotv jienv mingh nyei sic oc. Jienv fei waac huv oc, cuotv faix lauh. Faam maah, baaix baaix cuotv hiuang orqv nyei sic oc. Baaix fungx faix naaic dinc binc zoux oc. Fei baaix baaix cuotv ndortv nyaanh sic oc. Laaix nyaanh zoih zinh buv oc, cuotv faix lauh oc. Naaiv baaix baaix cuotv cancer baengc oc. Baaix fungx suiv naaic tuix jangv zoux oc, haengh oc. Luoqc baaix baaix cuotv naaic sin mbaih nyei baengc oc. Sin naaic mbaih baengc naaic loz cuotv faix lauh. Cien naaic baaix baaix cuotv naaic cietv zoih betv naaic nyei sic oc. Cietv naaic zoih betv naaic loz cuotv faix lauh. Betv naaic baaix baaix cuotv naaic betv bung nyei baaix oc. Baaix lorh zinh baaix nyaanh naaic cuotv faix lauh. Juov naaic baaix baaix cuotv naaic longc forng faam forng nyei sic oc. Hoqc naaic saah guaax setv oc, cuotv faix lauh. 10 baaix baaix cuotv naaic zong cie nyei sic oc. Dongh sic fiuv sic oc, cuotv faix lauh. 11 baaix baaix cuotv naaic loz-hnyangx ndortv naanc nyei sic oc. Ding gorx-youz, ga'naaiv wuov deix. Mbuo loz-hnyangx cuotv gau, beiv naaic mbuo baaix cuotv deix bieqc siang-hnyangx, mbuo loz, yietc zungv mbuo loz, mbuo baaix nzuonx mbuo nyei siang-hnyangx nyei fuqv-loc. Jangx mbuo gorngv mengh baeqc, mv duqv hnoi mbuo soqv mbuo oix baaix wuov siang-hnyangx nyei. Mbuo mienh nor, mbuo baaix nzuonx mbuo nyei Tin-Hungh waac oc. Yietv baaix, baaix nzuonx naaic mienh maaih cai, hnyouv mienh maaih doix, naamh nyouz ziangh horc. Nyic baaix, baaix nzuonx mienh mienh maaih zong zoux longx, zinh nyaanh jaa camv, nyaanh hlaax jaa hlang. Faam baaix, baaix nzuonx zinh nyaanh yienx faang, fuqv-loc yienx linh. Feix baaix, baaix nzuonx cong-mengh mienh gux, naamh nyouz doqc sou yaac guai. Hmz baaix, baaix nzuonx hmz bung nzuonx, zorqv siouv ziepv yiem, yietc siouv ziepv nyaanh. Luoqc baaix, baaix nzuonx siouc nyuonh dangh saeng, baengh zouv siouc lo taux daauh. Cietv baaix, zinh zaangc cietv fing, njiec zuqc Iu-Mienh 12 fing haengh waac. Betv baaix, baaix nzuonx betv bung yangh, mingh yaac cing, nzuonx yaac longx. Juov baaix, baaix nzuonx nduoh longc bueix domh houx, baac caih ziangv wangc. 10 baaix, saeng-eix ziepc bung baeqv longc, dorn zinh hengh waac. 11 baaix, zaangc sin jouh zoih hengh waac, njiec suiv nduoqc nyouh yaac orn. 12 baaix, 12 fingx Iu-Mienh horpc fiem horpc eix, siang-hnyangx baengh orn oc. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh, tov mbuo zungv faix dauh buoz bun mbuo ganh nyei zingh Iu-Mienh oc. buangh tipv baengh orn taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh. Mbuo ih hnoi ninh mbuo nyei zungv norm laangz gapv jienv jiex hnyangx, duqv laengz zingh haic mbuo yietc zungv da'saeng la'baac caux mbuo zoux gong mienh, mv gorngv jangc dorn sieqv dorn, laengz zingh taux mbuo yietc zungv dauh dauh mangc mbuo nyei ziangh hoc la'haiz daaih zoux norm mbuo Iu-Mienh nyei jiex hnyangx yiem naaiv Hercules. Waac naaiv mbuo haaix dauh gorngv fih hnangv nyei oc, daaih ninh mbuo waac zien waac, wuov deix ninh mbuo gorngv nzengc mi'aqv. Liuz naaiv daaih gorngv duqv laengz zingh taux mbuo yietc zungv daaih mienh, dorh mbuo zinh nyaanh la'haiz daaih bun taux ninh mbuo nyei zungv norm laangz ziouv nyei mienh. Yiem naaiv Hercules naaiv San Pablo la'haiz deix yietc zungv Richmond la'haiz, bun mbuo dauh dauh yietc zungv baengh orn, maiv zeiz maiv nangc mbuo jiex liuz hnyangx. Mbuo mienh nyei loz-hnyangx jiex liuz, maaih zei maaih naanc maiv zeiz guangc nqoi, mbuo nziaaux guonv nqoi liuz maiv zei maiv naanc aqv. Dapv bieqc siang-hnyangx jiex daaih bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh dauh dauh baengh orn maiv zei maiv naanc oc. Laengz zingh camv, maiv gorngv gorngv nzengc hnangv. Laengz zingh camv oc, Sunny. Laaix meih ganh zueiz jiex, yie cingx daaih oix hnamv, tov meih qangx liuz yiem yaac gaaix. Aengx meih noic duqv daaih tengx yie zoux auv gauh longx. Mienh buatc meih jiex jauv, haaix dauh yaac gorngv se oix, siev zueiz yaac bun meih doix, aengx zuov ziex oix aengx oix buatc zuqc meih. Oix hiuv meih yiem haaix ndau, haaix dauh orqv meih puix sei, meih bun yie haih duqv meih longx. Yie laengz meih bun zoux gong, longc jienv meih bun meih dorh ndaangc. Mingh haaix yaac bun juangc jauv, mingh nziaauc taux haaix zanc, sieqv dorn maaih camv yie yaac laengz meih hanc, meih sieqv nyanc waac yie yaac maiv hanc longc meih. Laaix meih gauh zueiz jiex, yie cingx daaih doix hnamv, duqv meih qangx liuz yiem yaac gaaix. Aengx meih noic duqv daaih tengx yie zoux auv gauh longx. Mienh buatc meih jiex jauv, haaix dauh yaac gorngv se oix, auv yaac se bun guangc nqoi, aengx zuov ziex hnoi aengx oix buatc zuqc meih. Oix hiuv meih yiem haaix ndau, haaix dauh orqv meih puix sei, meih duqv yie haih duqv meih longx. Yie laengz meih bun zoux gong, longc jienv meih bun meih dorh ndaangc. Mingh haaix yaac bun juangc jauv, mingh nziaauc taux haaix zanc, sieqv dorn maaih camv yie yaac laengz meih, meih sieqv nyanc waac yie yaac maiv hanc longc meih. Laengz zingh oc. Liuz naaiv nyei mbuo cuotv sieqv daaih maiv longx. Mienh gorngv nor maiv oix aapv ninh mbuo zoux. Yie hnamv daaih mv zeiz gorngv maiv oix, mv baac aapv ninh mbuo zoux. Meih mbuo oix zoux, meih mbuo oix zoux naaic maiv zeiz gorngv dorh ninh mbuo zoux mienh wuov dauh. Mbuo oix zoux naaic weic zuqc meih oix ceix mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-latc, oix bun mbuo Iu-Mienh ninh duqv bung, ninh duqv ndaauv. Mbuo sienx daaih guangc mbuo ziangh hoc daaih gapv jienv doic, gapv jienv qaqv daaih, gapv daaih zoux ih zanc mbuo mienh ndau nyei fingx yaac naaic zoux yaac naaic. Mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei qaqv leiz qaqv zingh naaic maiv haih ndortv. Ga'hlen mv hiuv naaiv, beiv taux yie ganh naaiv, yie zoux mv taux, yie zoux mv taux, mv baac yie buatc mbuo mienh nyei eix leiz naaic jienv nyei oc. Mbuo mienh nyei eix leiz naaic jienv nyei, mbuo hnoi-hnoi ih zanc naaiv mbuo maaih mienh maaih muoz mbuo gapv duqv ziex bung ziex longc nyei mienh daaih, dingc norm mbuo mienh daaih, mienh daaih support mbuo yietc zungv deix naaiv se laaix mbuo sienx daaih naaiv baac jienv ih zanc mbuo saeng naaiv nyei wuov banh zeic oc. Mbuo ih hnoi mbuo zoux mbuo ndortv zinh, ndortv zinh ndortv nyaanh, ndortv jienv jiex ndortv qaqv, ndortv qaqv daaih zoux hoc mbuo nyei zaanv zoux mienh muoz. Meih mbuo duqv gamh nziex gorngv ndau wuov zoux gong nyei mienh duqv gamh nziex gorngv mbuo ndortv mbuo nyei qaqv. Mienh gorngv yangh qioux yiem daaih dingh mbuo nyei zingh nyeic, nqa'haav hingv mbuo baeqc fingx mienh dauh dauh goux jienv dauh dauh jangx jienv mbuo nyei zingh nyeic, maiv haih la'kuqv mbuo nyei zingh nyeic. Weic zuqc mbuo sienx daaih naaiv baac jienv daaih saeng goux jienv mbuo nyei hauv-guaang, nzie jienv mbuo ih zanc deix mienh, ih zanc deix mienh cingx daaih maaih orn-lorqc maaih gaengh maaih hnoi, maaih dorngx daaih gapv dorngx hopv diuv caux dorngx. Mv daan daan laengz zingh wuov ga'siec daaih naaiv baac oc, caux ninh nyei คณะ caux ninh nyei naaiv baac norm naaiv baac se daaih dauh zoux dauh zoux gong nyei mienh maah. Mbuo zoux naaic mv zeiz gorngv gorngv mbuo ganh dauh naaic haih zoux oc. Mbuo nyei auv-jueiv, mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc support mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux duqv mingh. Laengz zingh mbuo nyei auv-jueiv, jueiv, naaiv baac daaih saeng nyei auv-jueiv fu'jueiv mbuo dauh dauh bun hnyouv qaqv mbuo nyei nqox, mbuo nyei nqox cingx daaih haih guangc duqv ziangh hoc daaih zoux daaih ceix mbuo nyei zanc naaiv yietc baan yietc baan yietc baan. Hnangv ziux wuov laengz zingh nor, maiv maaih hnyouv zingh haih laengz duqv zoux nyei zingh nyeic lorqc. Mbuo lomh nzoih yiem ga'hlen nyei deix yietc zungv mienh muoz, yiem go yiem fatv duqv guangc njiec mbuo mienh nyei fingx nyei nyeic. Yiem naaiv nqa'haav hingv mingh oix zuqc yietc zungv tengx jienv support. Mbuo naaiv mienh naaic duqv zoux duqv zaanx duqv zoux duqv zoux oc. Hnangv gorngv mbuo dauh dauh daaih haih tengx jienv support duqv hnangv ih muonz nor, mbuo mienh nyei